Эй, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге бар кей, біз бүгін The Forest ойын ойнайтын боламыз, бізде қонақта Алик пен Мико жігіттері. Эй, ассалаумағалейкум, достар, ой, видео ма? Видео салды, ойбай, қашқұрсың. Мен негізі шауы атыр едім, ол жаман ойламаңдар. Бұл видео жігіттер Аликтің видеосынан кейін менде жалғасуы. Біліп отырсаңдар, если че. Өткенде бірінші өлімі бізде болды, енді Варкиге де жалғасады. Өткенде біз ана жерге үй салған болатынбыз. Иә, кет. Мына жақты қасапхана қыламыз. Дворец салып қойдық қой, не деп болса. Әдемі үй салып қойдық. Уже ойнан басын қара. Жандырып тұрасың. Ішеді, жаппа жігіттер ішеді. Оба! Жинап алды. Ішінде нелерін салып. Ай, еп, пожамайды. Өлтір. Қайда. Қырламыз, Ко. Вайнамиров. Давай, мен сендер еркекпен қырыла берме, қызбен қырылған жақсы берме. Давай. Опа, на, бастан. Мико, сделаю сейчас. На жүрсің қырай. Ауру ма, бірдеңе мынау? Қолында палочкасы бар, бір жеріне тығайын деп жүр. Нейс! Үйімізге етеге. Так, біздің двореціміз қайда? Дам көрінбейді ғой, дам көрінбейді, иә. Қап, қараңғы құрсын. Ұйықтап алып, таң аттырамыз ба? Давай, сетікші, атау. Сахранение. Қап, қараңғы құрсын. Сол ғой, шаршап қалды. Уф, бірдеңе деймін, лайк та құрсын. Так, за кем вода или кто, да? За вода. Давай, за новосектор. Бас. Я ананы қараң, анықты бірдеңе түре қараң. Қайс. Алик, бірсай бірдеңе. Бір шоколад жіберейін. Бір суши. Ема, жігіттерме, инвентарымды көрдің бер ма? Зомбидің аяғы жүр. Не берейін, сендер шоколад берейін ба? Дым жоқ. Чем шоколад берсе бірдеңе? Қайс. Қайс ма, энергетик пеш? Бердің ба? Энергетик біреу, жоқ па? Әке, мен соң шейін. Ой, өзім жеп қойып тұрмын ғой. Ой, мешок! Ай, келеген. Ой, сау болшы. Рахмет. Атқане, бірдеңе тұр қараң. Тұра, біздер енді бар ғой, бүгінгі тапсырмам кеше ұйықталу болып. Аха. Енді бүгінгі тапсырмамыз балыға улап кішкене бір жорыққа шығайық. Сетек. Е, мына жерден су ішуге бола ма, жігіттер, су? Мына жерден болады, осы жерден ішуге болады. Шик. Тағалап көр. Ема, ато деген шүлдің өлейін тұрмын мен, жігіттер. Шілме ма, шілмей ма? Кеше шіліп тұрады. Шілметр. Бір жерінен шіледі оны. А, міне мына жерінен шіледі. О, міне, тап. А, жоқ мынау? А, е, жоқ, ол емес екен. Ауа дегендер сиіп кеткен жер ғой. Міне мына жерінен шіледі. Ауа дегендер сиіп кеткен. Олар сия алмайды, ей. Мешок. Иә, олар да шок. Так, мен жасыратын болып тұрмын. Толтырып ішіп алайын, чекем. Ағасқа менің адамым шүлдеді кәдімгі. А, кик, арқар. Ойбай. Стоп. Мен де. Бір кел. Жаман жүгіреді. Кел, Варке, кел. Келатырым. Тупикке тығылып қалды мынау. Хорош. Давай. Сейчас сделаю. А! Сені тұрғанда. Ай, ё-моё. Давай. Қайда. Алдан шығам. Алдан шығам. Менің адам жүзіп кетті жында. Шаршап қалды. Әне тұр. Ай, жете алмаймыз ау. Жаман қаңқан анау. Өлтіріп қой. Андай, садақ жасап алатын жігіттер, садақ. Садақ жасап алу керек, иә, сол. Аха. Садақ жасап алып, садақпен құлататын аналар. Давай, нан ұстап алуға тупикке баратыр анау, давай, оң жағына шығайық. Го. О, кесіртке де жүр еще. Неңгілде ғой кесірткелер, е ой. Мико. Мінгізбе. А, Микон алдан жүр. Бас. Міне алдынан шығады мен. Минус. Ой, хорош. На. Ема, біз убийцамыз ғой кәдімгі жүрген. Дымы жоқ қой, дымы жоқ қой. Ей, басын. Басын ұстап алғансың ба? Ей, екі бас. Енді. Қалай екі бас шығып кетті? Екі бас сары қармай жатты. Ей, ба. Ене. Ауру шығар.
Мүмкін ауру шығыр. Е, мүмкін ішіне бастық алған шығырдық. Мүмкін басын жықты алған шығыр. То. Ой, ағашта тірген. Көрсін, қолымызға балта алайық. Смел лайк, мүлен ағашта апасын. Смела, смела, жіктер лайк басы отырайық. Кесірткелерді ұстау керек. Әсіле, онау жатса? Кесірткелерді алу керек. Кесірткелер, кесірткелерді ұстау дай чешсен, йо-май. Жаман мұл. Жаман жыбырлайық кем. Чук-чук-чук-чук, жоқ қолғам. Опа, мүлен жүр, мүлен жүр. Алдан чам кәз. Опа, оо, ұстадым, ұстадым, ұстадым. Минус, минус. Мико, барма, сенде құрастырш, тастарың болса. Минус кесіртке. Е, терісін осы бірденеге істеу алатын бет, жүктер. Терісін, я, оң жаңапын басыпқа бірден ада. Броня қылу өтір. Бірінші броня ма? Бірінші броня бронясын жасау аласын. Наң ішінде не бар екен? О, скотч, скотч тау алған сұлу. Так, бірден құрастырамыз атаға, жүктер, или не ма? Мына жерге орындық салайын деп отырмын. Салада отырып. Бірден жақып қойын, да? Жақып қойын, жамп. Не, балық аулақ байтамыз да, балық. Жүр, балықтың көлін табу керек, жүр, осы балық табайық. Кеттік. Анадай, балық ұстайтын затты құрастыру керек бет? Балықтың андай көлдің қасында өзі тұрады, андай екі ағаш. Е, тамақ жеу алайыншы. Мен тамақ жеу алайыншы. Екі ағашты алып, сосын қалай еді? Ол мата орайтын, мата да керек қой, мата бар ма елі? А, мата бар қой. Екі ағашты саласың ортаға, мешкін оң жан басып басып болды, найза шығара, найза тау аласың. Так, по-моему, мен тамағым болған сияқты. Әне, арқар жүр, Мико, сен жақты. Артында, артында өтті. Бәр, мысал жүр. Әне, әқті тағы жіктер, еттер бар, еттер, жейсіндер ма? Өлтір, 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 қиынау атық біз. Жіктер, арқардың еті бар, жейсіндер ма? Әне, әқті, пісіріп қойдым. Жейміз ма? Жек қойын шығар. Алиқтың басынан бұрған. Так, мені балық сайтын. Құс өлтір болған соң ол? Не ма? Менде істеу алайыншы? Қарасын мен құстап тұрмын? Қайс? Есі екен ода кілең. Менде құсты өлтір. Е ма, майзаға жүктір. Ооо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  Екі ағашты қой, болып тек екеуін басып қол оң жағын ешкінің. Оо, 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 оо. Сон ұстау алын, оо, болды. Енді сонымен балыға олау керек біз. Ааа, оқа, оқа. Міне, құсты қара. Опа, балыға оладым. Біреу кетті. Біреу кетті, біреу кетті. Ей, міне, балық, міне. Біреу кетті. Найс, найс. Іші, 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 іші қайда. Опа, міне, көрдім, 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 көрдім. Балық, балық. Опа, оп. Е, мә? Е, мен алған сияқты дедім біркен. Қан шықты да. Алынбай қалған ес. Алик ұрлап кетті. Олды маған сыймайды деп балық өтіре өмейді. Ойбай, су үші алған десін. Су үші алған. Үлкен балық шық. Мән ау. О, ұстадым. Судан жүрегі айны отыр мен адам. Елді не, басы су үші алған. Әдәк бұт кәм, жүрегі айын үшінің. Балық сүй олып. Әә, ағаштардың жапырақты сүй олып жетін. Әә, жапырақтардың жүнің олымдар. Так, балықтар бітті ау деймді. А, бар қо, бар қо, бар қо. Опа, біреу кетті, біреу кетті. Так, нан сындыр балайын. Біреу кетті, біреу кетті. Опа, екіншісі, екінші. Оп, мә, балқым, балқым жоқ олып кетті. Опа, екіншісі кетті. Балқ Үркітші өрейтші, уәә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 ә
Менде неше балық бар екен? Үш балық бар, бірге есетке бар жүктер. Аштан өлмейміз есе чо. Аштан өлмейміз. Аңбырда жейміз бәне, үйдің ішіне жемейміз. Е, аяқта еттер. Ой, күйіп кетті ғой. Е, ол еттерді мен сіп қойып едім ғой. Мына ой, күйдіршісің, қарамайсың ба? Нанды жеп қоям, күйіп кеткен бай боламын ғой. Ах ты. Опа, арқарды, арқарды найзамен, найзамен істеп жүрміз. Тесіп. Бірге көтегінен. Оп. Балық қалаймысың? Бірге. Бірақ кеткен тамаша болды. Салам алейкум, қалайсыздар? Мәй! Ей, нанда тесік тауып алдың ба, ей, мынау тесік. Ой!
Нангаран, да. Нет, тиск. Аркарза. Оган, спи, оган. Кейін қалдырам, зыстар, лайк басындар. Мэссан. Мұра жерде кейін білмеппін мен. Э, нангаран, жіктер, нангаран. Бірақа шалып байтын керек мен. Марке қайдас? Аркар деген жерге керек кетті басымен. Орвал, бақсын сағана. Сейчас ставал. Стоял ма жүрм, ё ма, жамал шап. О, мне, ахар. Азақта жиктер, если осы ямыға кірс десеңдер, давайте лайк басыңдар, и комментарияға жазып кетіңдер, көреміз. Мынаның астын біз негізі ұмытып қалдық. Осыдан кейін, достар, Миконың арнасында шығады. Миконың арнасын, Миконың арнасында көресіңдер осында. Ема, жос күйдік. Бірақ үйде отырым, бірақ қазір видеоға түсіп атым, достар, Алматыда. Алматыда жүрім, бірақ. Қазір бірақ уже Алматыда. Бірақ мен видео түсіп кеттім алдын ала. Қызық деп, қызық қарап отырсаң. Ну. Алматыда жүрім, бірақ видео түсіп кеттім. Өзіңнің видеоңды қарайсың ғой, үйсі отырып. Иә, сол ғой. Так, мен алдына екі скамейка жасап қойдым. Так. Нормально. Ема, мына өмірді қара. Өлтірдің, арқа. Өз арқарымды өзім өлтірдім. Болды, өлтірер мендер, ей. Жаның ашып кетеді. Арқарды өлтіре. Мына деген. Сенде күшсің ғой. Мына тығып жүр ғой артына не. Енді мана үш жоқ бар, зомбидің аяқ қолы бар, жетеді ғой, нетсе нормально асып. Мына ұры онасын. Мына жетпеді, өлмейді. Өлмейді. Оба тықтым. Оо, брики. Найза. Все. Так, балыға олады. Енді не істейміз Миконың арнасында? Не істейміз? А? Миконың арнасынан көресің. Иә. Пока. Спойлер жасамаймыз. Иә. Е, ананда бірдеңе құр жүріп өлмейм, мынаның есіктің алдына. Жіктер. Мені арқалашы, Алик шаршап. Мені арқала, өзі жындыма, мен өзім шаршап. Давайте орындық істеп қояйық, жіктер. Орындықтар бар, бәрі дайын өзі. Жа-жа, мына жерге бүйтіп қояйыншы, бүйтіп. Оған ағаш алып келіп, шауып келем, да. Аям демалып алайын. Ей, керек емес ол орындық. А? Отсыңар аға. Дұрыс тұрып істеп қоймайсың ба, хотя бері қарап. Теріс қарап қойған ғой. Эй, керек емес. Прощаемся, жігіттер. Рахмет от души бәріңе. Қарағандарың үшін смело лайк басыңдар. Келесі бөлімі Микодан қараймыз. Мико, ля. Давайте, жігіттер. От души. Мы шырайын алып жүріп жүрміз. Все. Давайте, бауырлар. Рахмет бәріңе.